Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor angga 73, yéning sampun sayaga durusang medal. Rahajeng siang para semeton titiang sareng sami. Punapi gatrané rahina mangkin semeton? Kari semangat niki, kari seneng niki, mirengang satua Bali. Nggih, suksma. Majeng ring tim panuréksa, wimbakara sané dahat baktinin titiang. Kaping kalih majeng ring para semeton titiang sami sané tresna sihin titiang. Titiang Ni Nyoman Suryasih, duta saking Désa Adat Kutuh. Rahina mangkin, titiang jagi masatua Bali, nyatuayang indik I Siap Selem. Sadéréng titiang nglantur, titiang jagi ngaturang pangastungkara malarapan antuk Om Swastiastu. Ada katuturang satua, I Siap Selem ngelah ia pianak pepitu. Ané paling cerik tusing ngelah bulu. Ento makrana ia kaadanin I Doglagan. Sawai-wai I Siap Selem ngajak pianak-pianakné malali ngalih amah kanti teked ia ditu joh di dauh pangkungé. Sedek dina anu, langité magrudug, nyihnayang lakar tuun ujan bales pesan. Piuk, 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 piuk. Piuk, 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 piuk. Mémé, dong cingakin ja to, Mé. Langité gulemé gedé pesan. Ao, Mé, tiang takut dini. Iraga lakar kena ujan. Kéto ia pianak-pianakné I Siap Selem saling sautin. Ditu lantas I Siap Selem nuturang pianak-pianakné. Cening, cening pianak mémé ajak makejang. Lan jani iraga kemu bareng maembon ka pondok sané ada di sisin pangkungé ento. Sawiréh yéning iraga majalan mulih jani, pedas iraga lakar kena ujan. Dong cingakin ja to ning, adin ceningé ia I Doglagan. Ia tusing ngelah bulu. Yéning pepes ajak ngrobok ujan, pedas ia lakar ngemasin mati. Kéto ia I Siap Selem nuturin pianak-pianakné. Ditu lantas I Siap Selem ngajak pianak-pianakné majalan nuju pondok sané ada di sisin pangkungé ento. Om Swastiastu. Jero, jero sané nuénang pondoké iriki. Dados ké tiang sareng maembon? Ané ngelahang pondoké ento tusing ja ada lénan. Wantah ia I Méng Lua sané maadan I Méng Kuuk. Méong, méong. Eh, cai I Siap Selem. Apa cai kalih mai? Ampura titiang Jero Méong. Titiang mriki jagi sareng maembon. Sawiréh titiang madalem ngajak pianak-pianak titiangé nu cenik, yéning ajak titiang ngrobok ujan. Kéto ia I Siap Selem nuturang saparindikan ia teka ka umahné I Méng Kuuk. Lantas I Méng Kuuk ia masaut, "Nah, lamun kéto mai jené mai cai Siap Selem, ajak panak-panak cainé macelep mulihan." Ditu masih I Méng Kuuk ngorahin ia I Siap Selem, apang ja nginep petengné ento di pondokné I Méng Kuuk. Mara ia I Siap Selem majalan mulihan ngajak pianak-pianakné, saget ditu tuun ujan bales pesan kanti ngenang pangkungé belabar. Inggih semeton tiang sareng sami. Mangkin tiang mataken, napi sané kawastanin belabaré punika? Nggih, patut pisan belabar nika banjir yéh gedé sané wénten ring tukad semeton. Napi sané ngrandang banjir punika? Nggih, ujan. Taler wénten sané ngrandang banjir masih iraga nénten dados ngutang luung awak, apa buin ka tukad nika. Nika sané ngrandang banjir. Yéning semeton kari bengkung, kanti kentara ngutang luung awak ka tukad, semeton katangkep aja pemerintah semeton. Nggih, nggih. Iraga patut nglestariang lingkungan niki. Nggih, nggih, lanturang titiang mangkin masatua. Petengné ento, I Siap Selem tusing nyidang pules. Padingehanga ia ditu rembugané I Méng Kuuk. Cening-cening pianak mémé jak makejang. Petengné jani iraga lakar pésta besar. Lakar makan enak iraga janiné. Mémé ngelah pangina aukud ngajak pianak pepitu. "Au, Mé, tiang baang kampidné, Mé. Au, Mé, tiang baang kibulné, Mé." Kéto pianak-pianakné Méng Kuuk saling sautin. Ditu padingehanga munyiné I Méng Kuuk ngajak pianak-pianakné tekén I Siap Selem. Bingung ia ditu I Siap Selem. "Mimih Déwa Ratu, kudiang jani iraga ban madaya? Yéning iraga ngoyong dini, pedas iraga lakar amah kén I Méng Kuuk." Ditu lantas I Siap Selem ngalih pianak-pianakné, dundunina pianakné tekéning I Siap Selem. "Cening, cening pianak mémé jak makejang. Jalan petengné jani iraga magedi uling dini, sawiréh iraga tagih amaha tekén I Méng Kuuk." Kéto ia I Siap Selem nundunin pianak-pianakné. Ditu lantas koné kaberanga pianak-pianakné tekén I Siap Selem seka besik ngliwatin pangkung. Per, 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 suak! Apa ta Siap Selem? "Ampura Jero Méong, niki don tiingé ulung," kéto ia I Siap Selem masaut. Per, per, suak! Apa ta Siap Selem? "Ampura Jero Méong, niki don tiingé ulung." Kéto ia buin I Siap Selem masaut. Jani suba telah kanti pianak-pianakné I Siap Selem makeber ngliwatin pangkung. Wantah nu buin abesik ia I Doglagan. Ditu ia I Siap Selem mabesen tekén ia I Doglagan. "Cening, cening pianak mémé cai I Doglagan. Petengné jani mémé lakar ngalahin cening dini. Melahan yén cening ban ngéka daya. Apang sing kanti amaha cening tekén I Méng Kuuk. Yéning nagih amah tekén I Méng Kuuk. Orahang bén ceningé nu pait, cening nu cenik, cening tondén tumbuh bulu. Duh, paduegin nyan cening pangreka daya. Pang sing kanti amah cening kén I Méng Kuuk, kéto ia I Siap Selem nuturin pianakné I Doglagan. Ditu lantas makeber ia I Siap Selem ngliwatin pangkung. Ditu makaukan lantas ia I Méng Kuuk. "Siap Selem, Siap Selem, Siap Selem." Tusing wénten anak masaut. Lantas majalan ia I Méng Kuuk ka pedemané I Siap Selem. Dapetanga ditu wantah I Doglagan. Mih makesiab ia I Méng Kuuk. "Dong, ané orahang dondonan ulungé busan ento? Dong I Siap Selem makeber ngajak pianak-pianakné. Batakanga iraga jani uluk-uluk tekén I Siap Selem," kéto ia I Méng Kuuk mamunyi. Ditu lantas panakné I Méng Kuuk masaut, "Mémé, dong pitinge ané ceniké ené dogén lakar amah jani, Mé." Masaut ia ngéka daya lantas I Doglagan. "Ampura Jero Méong, sampunang titiang amah mangkin, yéning Jero Méong jagi ngajeng titiang, ubuhin titiang dumun apang kanti tiang tumbuh bulu. Disubané titiang gedé sampun tiang tumbuh bulu, rika wau ajeng tiang Jero Méong. Keneh Jero Méong nganggon tiang saté, keneh Jero Méong nganggon tiang lawar, durusang Jero Méong, kanti jeg telasang tiang ajeng Jero Méong." Kéto ia I Doglagan ngéka daya. Sadina omongané I Doglagan tekénin I Méng Kuuk. Jani ubuhina ia ditu, tekepina ia ban keranjang. Gelisin satua énggal, jani I Doglagan suba ia gedé, suba ia mokoh, suba ia tumbuh bulu. Teka ia I Méng Kuuk ngalih I Doglagan ka pedemané. "Eh, cai I Doglagan. Dinané jani cai suba lakar amah kai." "Ampura Jero Méong, sadéréng Jero Méong ngajeng titiang, keberang dumun titiang ping telu. Apang janang bén tiangé, yéning suba ping telu ditu wau ajeng tiang." Kéto ia I Doglagan madaya tekénin I Méng Kuuk. Jani keberanga ia I Doglagan kén Méng Kuuk. Per, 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 disubané ping telu, makecos ia I Doglagan, makeber ia matinggah di duur batuné. Ditu tepukina ia ké I Méng Kuuk, uber ia I Doglagan, sagrep ia I Doglagan, nanging tusing bakatanga, sané bakat sagrep ké I Méng Kuuk, batu tongos ia I Doglagan matinggah. Ditu lantas I Doglagan sambil ia makeber, ia magending. Ngik ngak, ngik nguk, gigi pongak nyagrep batu. Ngik ngak, ngik nguk, gigi pongak nyagrep batu. Nah, makeber ia I Doglagan ngléwatin pangkung. Kéto sampun yéning iraga demen madaya corah, pastika lakar nemu sengkala. Saking satuané sané iwau, iraga polih kalih tetuek. Sané kapertama, iraga patut pisan malaksana sané becik, taler nénten dados lempas utawi sangsaya tekéning raosné I Rerama, sakadi ia I Doglagan satinut ia tekén munyin méméné, ento makada Ia idupné rahayu taler nénten keni sengkalen. Sané kaping kalih, iraga patut pisan nglestariang lingkungan, mangda prasida katitenin palemahan utawi wewidangan iragané prasida lestari lan asri. Ainggih, asapunika titiang prasida ngwakta indik satua Bali. Kabadung meli jaja, kirang langkung titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk